Banda di esey, awo nos tin di haber cu un situacion den centro di cuido y crèche na Aruba, unda cu diferente di lider di crèche, te punto cu mi kier trece dilanti, y diferente persona den crèche ta awor confronta cu un situacion unda cu nan mester bay cumpli cu e kwaliteitseisen cu awor stipula den ley cu nos a pasa ya caba na aña 2017, cu e gobierno aki asina ta drumi aña largo y awor cu di repente e kier implementa cierto cambio ariba nos lider di crèche, y esaki ta un, bo ta bisa, un impacto riba nan, pasobra cu nan no por cumpli cu cierto requisito cu e gobierno kier bin cune, y e gobierno kier bay full speed, y esaki no ta un situacion favorabel pa nan. Y door di esaki nan tin cu bay subi prijs di crèche nan, door di cual mayor nan no por paga e crèche nan mas. Dus tin persona, tin di lider di crèche ta cobra, por ehempel, un 400 pa mitar dia, of cu nan tin cu bay his'e. Anto ora con e ora e mayor por bay paga full un dia? Esaki ta un situacion unda cu nos tin cu pone atencion riba dje. Nos a scucha e minister presidente poco dia ta bisa cu si e ta bay duna mayor nan un ayudo pa asina nan por paga crèche. Sin embargo, e un problema mas structural. Den e diferente centro nan di cuido mes mester bin un sosten pa asina nan por cumpli cu cierto requisito nan, pasobra cada crèche ta funciona diferente, cada crèche tin diferente facilidad, no tur ta mescos. Kiermen, bo no por bay introduci un, bo tin cu tene cuenta cu nan, y awor nan ta ser informa hasta cu e persona cu ta bin controla lo bin hasta cu un polis pa bin controla. Anto ora na e diferente di lider di crèche sinti nan mes intimida cu esaki, pasobra tanto aña cu a traha pa cuida nos muchanan, haciendo un bon trabou, pasobra cu door di nos tin centro di cuido aki, nos mayornan por traha, hopi di mayornan cu nunca no por a mira bay pia di trabou, awo cu si por haci esaki, pasobra cu nan tin e sosten di e crèche nan. Y awo cu gobierno di un solo momento, esey ta e departamento cu ta encarga cu esaki, un departamento cu ta nobo y cu a haya tur tempo pa asina studia y bin cu e of e kwaliteitseisen ta stipula caba tempo cu nos a pasa e ley na aña 2017, pero awo cu kier bin impone riba nan. E tempo ey nos, fraccion di AVP, a bin cu mocion y e mocion aki awor a aproba unanimamente den parlamento pa asina duna e esnan cu ta tin yiu na crèche tambe un sosten, un subsidio pa asina nan por paga e crèche nan. Pero tambe awo cu mirando tur e exigencia cu tin, e crèche tambe mester haya un sosten di gobierno pa asina nan por pone nan luga na orde, pa asina garantisa e calidad di cuido cu ta necesario. So awo cu den e kwaliteitseisen ta exigi cu tin, por ehempel, menos mucha per leidster, kiermen cu e leidsters no por tin grupo grandi grandi. Anto esey ta pone un presion ariba nan, y ora p'esey mester bay busca mas hende pa traha den crèche, y ora ta aumenta e prijs. Kiermen einan gobierno mester bin na un acuerdo cu diferente centro di cuido cu mas confiansa den nan con ta bisa, den nan funcionamento, y ya caba nan a bay un opleiding cu gobierno a indica cu nan mester bay nan a hopi di nan a caba e opleiding aki pa asina nan por haya nan vergunning. Asina ta cu gobierno mester pone man na obra awo cu pa sostene crèche aki, pasobra cu nan ta sumamente importante. Awo bo ta bisa, un gobierno a caba di entrega autonomia di pais Aruba, pasobra gobierno aki, manera cu señora Van Huffelen a bisa, un rijkswet ta un rijkswet, dus no papia di un hybride vorm di un rijkswet, kiermen nan a caba di entrega autonomia di nos pais. Un gobierno aki cu no ta mira e bienestar di nos hendenan, ta tuma medida gewoon pa saca placa fo'i cartera di nos ciudadanonan. Awo cu e gobierno aki mester realisa cu nos muchanan ta futuro di mañan y mester por inverti den nos muchanan, sino e ora ken ta esunnan cu mañan lo bin carga e riendanan di nos pais?